Selamat menikmati dan semoga kalian terhibur. Jangan lupa subscribe guys ya. Kalau di atas katanya kan itu. Maaf ya Bu. Ya Ibu. Kamu bisa ngomong apa? Iya. Maaf ya Bu. Ya Ibu. Iya, banyak orang yang bertanya nih kenapa tiba-tiba ya. Allah. Jangan gue si paling tersayang saat mencintai gawe aku. Luka ampe-ampe. Asik. Cinderella boy. And the village doing alright. Then I became a princess overnight. Now I gotta figure out how to do it right. So Masuk. Lihat dong Bang, lihat dong. Sakit. Indonesia Cup. Ya. Pak. Penumpangnya. Dek.